ܐܡܢܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܝܩܪܢܬܘܟܘܢ ܘܡܚܒܢܬܘܟܘܢ ܙܢܐ ܝܘܚܢܘܒܐ، ܚܝܢܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܪܬܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܘܕܪ ܝܘܚ. ܐܕܝܘܡ ܣܡܝܕܐ ܕܐܗܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܓܘ ܫܢܬܐ ܕ1998 ܡܩܠܣܐ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܨܠܝܒܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ، ܘܟܐܦܐ ܩܕܡܝܐ ܩܐ ܒܢܝܬܐ ܕܐܗܐ ܥܘܡܪܐ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ. ܘܕܐܟܝ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ، ܐܗܐ ܥܘܡܪܐ ܦܝܫܠܗ ܒܢܝܐ ܒܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܘܕܪ، ܘܚܕܪ̈ܘܢܗ ܡܕܝܢܬܐ ܕܩܪܝܡܣܟ، ܢܘܪܘܣܝܣܟ، ܪܣܬܘܦ. ܚܕܟܐ ܦܝܫܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܡܕܒܪܢܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܡܪܐ، ܡܝܩܪܐ ܪܘܒܝܢ ܐܠܟܣܢܘܦ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܐ ܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܗܢܝܢ ܒܠܫܢܐ ܕܪܘܣܢܝܐ، ܩܕ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܕܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܠܫܢܐ، ܦܪܡܝ ܡܘܕܝ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ. Здравствуйте, дорогие друзья! Здравствуйте, дорогие ассирийцы! Мы приветствуем вас в городе Краснодаре, во дворе храма святого Георгия Победоносца. Сегодня для ассирийцев Краснодара торжественный и знаменательный день. Сегодня освящение нашего храма. Немного об истории строительства. В 1998 году митрополит Иракский, Багдадский и стран СНГ Мар Геворгис Слива заложил первый камень для строительства этого храма. И в течение этих 16 лет храм воздвигали с помощью прихожан, которые приезжали из разных городов нашего региона и помогали строительству нашего храма. Чуть попозже мы пообщаемся с председателем церковной общины Рубеном Алексановым, а сейчас прощаемся с вами ненадолго. ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐܟܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܘܕܪ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܘܚܕܪ̈ܘܢܗ، ܚܕ ܓܘܪܐ ܚܘܒܐ ܓܘ ܙܘܝܚܐ ܝܠܗ، ܣܡܝܕܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܣܗܕܐ ܢܨܝܚܐ. ܐܚܢܢ ܫܢܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܫܢܬܐ ܕ1998، ܩܐ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܨܠܝܒܐ، ܡܘܬܒ ܠܢ ܚܕ ܟܐܦܐ ܩܐ ܒܢܝܬܐ ܕܐܗܐ ܥܘܡܪܐ. ܐܢܝ 14 ܫܢ̈ܐ ܐܚܢܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܒܚܕܪ̈ܘܢܗ ܟܠܗ ܡܘܝܕܠܐ، ܒܚܘܫܒܢ̈ܐ ܬܠܬܐ ܦܘܠܚܢܐ، ܒܗܝܪܬܐ، ܒܙܘܙ̈ܐ، ܒܦܘܠܚܢܐ، ܒܡܢܕܝ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܟܠܗ ܡܘܝܕܠܐ ܕܚܕ ܥܕܬܐ، ܕܚܕ ܐܘܡܬܐ ܒܢܐ ܠܢ ܐܗܐ ܥܘܡܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܣܡܝܕܐ ܕܐܗܐ ܥܘܡܪܐ ܗܘܐ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܟܣܠܢ ܩܕܝܫܘܬܐ ܡܪܝ ܕܢܚܐ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܝܛܪܘܦܘܠܝܛܐ ܕܥܝܪܩ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܨܠܝܒܐ، ܝܦܝܣܩܘܦܐ ܕܓܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ ܡܪܝ ܐܝܣܚܩ ܝܘܣܦ، ܝܦܝܣܩܘܦܐ ܕܟܠܝܦܘܪܢܝܐ ܡܪܝ ܐܘܐ، ܘܡܝܛܪܘܦܘܠܝܛܐ ܕܐܢܕܝܐ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ. ܐܝܬܠܢ ܐܪ̈ܚܐ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ، ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܪ̈ܚܐ ܡܢ ܡܕܒܪܢܐ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ، ܕܐܗܐ ܚܕܪܘܐ ܓܘܚ، ܡܕܒܪܢܐ ܕܐܗܐ ܟܠܗ ܟܘܒܢ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܗ ܒ200، 300، 500 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ ܡܚܝܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܕܝܘܡ، ܩܕ ܐܗܐ ܚܘܒܐ ܦܠܝܠܐ ܘܡܡܛܝܠܐ ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܕܘܢܝܐ. ܣܒܒ ܥܘܡܪܐ ܩܬܢ ܪܒܐ ܡܚܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܬܠܢ ܠܐܟܐ ܥܘܡܪܐ، ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܐܪܥܐ ܕܗܘܝ ܠܢ ܡܕܪܫܐ، ܚܡܚ ܠܫܢܢ، ܚܡܚ ܠܐ ܦܫܪܢܝ ܡܠܬܐ ܕܝܢ. ܘܗܝܒܝ ܐܝܬܠܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܘܝܕܐ ܕܝܢ، ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܚܕܝܘܬܐ، ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܕܝܘܬܐ ܓܘ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܕܐ ܫܡܐ، ܚܕܐ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܚܕܐ ܫܡܐ، ܚܕܐ ܠܫܢܐ، ܚܕܐ ܐܬܪܝܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܝܐ ܠܢ ܚܕܝܘܬܐ ܓܘ ܡܠܬܐ ܕܝܢ. ܩܕ ܡܢ ܒܬܪܢ ܐܬܝܢܐ ܝܪ̈ܣܘܪܐ ܕܝܢ، ܢܘܓ̈ܐ ܕܝܢ، ܝܠܦܝ، ܩܪܝ، ܡܩܪܝ، ܩܕ ܠܐ ܚܠܦܝ ܠܗ ܐܗܐ ܠܫܢܐ. ܚܕܟܐ ܕܫܠܡܐ ܫܕܪܢ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ، ܘܒܥܝܢ ܐܗܐ ܚܕܘܬܐ ܦܠܚܐ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܒܐܡܪܢ ܟܠ ܕܘܟܐ ܐܝܟܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܣܢܝܩܐ ܝܢܐ، ܐܝܟܐ ܕܗܘܝ ܠܗܘܢ ܒܢܝ ܥܘܡܪ̈ܢܐ، ܒܢܝ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܡܩܪܝ ܠܫܢܐ، ܠܐ ܡܢܫܝ ܠܗ ܡܠܬܐ. ܫܠܡܐ ܩܐ ܟܠܗ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. Дорогие друзья, братья, сёстры, родные и близкие, сегодня для нас большой праздник. Мы малочисленный народ, ассирийцы, можно сказать, уже относящиеся к исчезающимся нациям. Мы сегодня открываем храм, святил храм его патриарх Ассирийской церкви Востока Мар Дынха четвёртый. Я в первую очередь хотел бы поблагодарить администрацию города Краснодара, краевую администрацию и, конечно, Русскую православную церковь во главе митрополита Екатеринодарского владыки Исидора, которые все эти годы помогали, поддерживали во всём, начиная с выделения этого участка, оформления документов, и при любом вопросе всегда была помощь и поддержка. В 1998 году, когда была закладка камня, и мы потихонечку, как было принято раньше в христианстве, на Руси, всем миром, день за день мы потихонечку строили этот храм. И спустя 16 лет сегодня храм построен, сегодня освящение его, это большой праздник, потому что народ, который стоял у истоков христианства, народ, где была колыбель цивилизации и к исчезновению, конечно, храм поможет нас объединиться. Нас сохранила вера, нас вера объединяла. И благодаря Божьей помощи, благодаря поддержке всех ассирийцев этот храм построили. Здесь будет воскресная школа, здесь будет национальный, культурный, духовный центр наш. Я думаю, что это ещё один шаг борьбы с ассимиляцией. Мы должны сохранить тот древний язык, мы должны сохранить те единицы того древнего народа. Ещё раз хочу всех поздравить с праздником. Это большая радость для нас. Я хочу поблагодарить всех присутствующих. Конечно, жаль, что не приехали. И очень жаль, что у нас были братья, сестры, дедушки, которые вместе с нами начинали. Сегодня их нету с нами, Царство Небесное. Я думаю, что они дух на небесах, они всё это видят, вместе с нами радуются. Ещё раз всех с праздником. ܐܝܡܢ ܡܪܝܐ ܨܠܐ ܠܩܕܡܐ. ܦܪܝܫܘܬܐ ܡܪܝ ܕܢܚܐ، ܪܘܝܐ ܩܬܘܠܝܩܐ ܦܛܪܝܪܟܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܥܡ ܥܠܢܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܨܠܝܒܐ، ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ ܕܥܝܪܩ ܘܐܬܪܐ ܕSNG ܕܪܘܣܝܐ. ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܡܝܛܪܦܘܠܝܛ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܡܘܟܢ ܕܐܢܕܝܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ. ܚܣܝܘܬܐ ܡܪܝ ܐܝܣܚܩ ܝܘܣܦ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܓܪܒܝܐ ܕܥܝܪܩ ܥܡ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܚܣܝܘܬܐ ܡܪܝ ܐܘܐ ܪܘܒܝܠ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܟܠܝܦܘܪܢܝܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ. ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܘܠܕܝܩܐ، епископ Адыгейский, Майкопский, благочестивые отцы Церкви, Русской Православной Церкви, отец Даниил, Армянской Апостольской Церкви, уважаемые гости сегодняшней вот этой нашей встречи и наши прихожане. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܬܘ̈ܬܢ، ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܒܐ ܒܘܪܟܐ ܝܠܗ، ܝܘܡ ܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܒܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ. ܡܢ ܣܒܒ ܒܚܡܠܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܠܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܫܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܥܕܢܐ، ܘܗܘ ܟܟܚܢ، ܗܘ ܛܥܬܢ، ܥܓܙܝܬܢ ܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܐܝܬܘܬܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܦܝܫܠܗ ܐܗܐ ܥܘܡܪܐ ܡܩܘܕܫܐ ܒܩܕܝܫܘܬܘܟܘܢ ܟܣܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܒܘܠܘܟ ܩܬܘܟܘܢ ܥܡ ܩܐ ܟܠܗ ܥܠܢܐ ܕܝܢ ܠܐܟܐ ܐܬܝܬܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܘܗܪ ܗܕܝܐ ܙܐ ܐܚܢܢ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܬܘ̈ܬܢ، ܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܝܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܬܚܬܐ ܕܡܩܕܫܬܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܣܗܕܐ ܢܨܝܚܐ، ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܗܘܐ ܥܠ ܟܠܢ. ܚܘܫ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܚܡܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܥܕܬܢ، ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܢ، ܘܢܛܪ ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܐ ܕܝܢ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ، ܘܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ، ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܨܝܚ̈ܐ، ܗܡܫܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܘܡܢ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܨܦܝܝ، ܡܢ ܦܘܠܚܢܢ ܨܦܝܝ، ܥܒܘܕܘܝܬܢ ܨܦܝܝ. ܐܚܢܢ ܗܘܚ ܚܕ ܠܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܐܝܕܐ ܡܡܛܘܝܐ، ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܗܝܘܪܐ، ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܠܐܟܐ ܥܡܪ̈ܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ، ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܕܝܢ ܒܕܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܒܪܝܟܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܘܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܡܬܘܬ̈ܐ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ ܐܚܢܢ، ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܗܕܝܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܬܘ̈ܬܢ، ܓܪܒܚܢ ܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܝܢ ܒܠܒܠܚܐ ܠܩܕܡܝ ܒܚܕܟܡܐ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܫܘܟܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܒܬ ܝܗܒܚ. ܒܘܬ ܗܕܐ ܗܡܙܡܢ ܒܬ ܝܗܒܢܗ ܩܐ ܐܚܘܢܢ ܡܝܩܪܐ ܪܘܒܝܢ ܐܠܟܣܢܘܦ، ܐܘܢ ܝܗܘܐ ܩܡ ܡܬܚܐ ܕܪܒܐ ܫܢ̈ܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܣܝܥܬܐ ܕܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܠܐܟܐ ܒܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ. ܒܦܩܕܢܘܟ ܟܣܝ. С вашего благословения, Его Святейшества, я хотел бы церемонию открытия церкви начать открытие. Дорогие друзья, гости, братья и сёстры, многие годы мы ждали, и сегодня этот праздник состоялся. У нас в гостях, я ещё раз перечислю, Его Святейшество Патриарх Ассирийской Церкви Востока Мар Денха четвёртый, митрополит Ирака Мар Георгий Слива, епископ Северного Ирака и стран СНГ Мар Исхак Иосиф, митрополит Индии, Ассирийской Церкви Востока Мар Апрем, епископ Калифорнии, Ассирийской Церкви Востока Мар Ава, епископ Майкопский и Адыгейский владыка Тихон, секретарь митрополита Исидора протоиерей Евгений, настоятель храма Святой Апостольской Армянской Церкви отец Даниил, также заместитель начальника управления по взаимодействию с религиозными и социально ориентированными некоммерческими организациями администрации Краснодарского края Иваницкая Диана Михайловна, Заместитель начальника управления по связям с общественностью администрации города Краснодар Березин Андрей Владимирович. И председатель Центра национальных культур, он же и председатель национально-культурной автономии ассирийцев Краснодарского края Олег Ильич Георгизов. Дорогие друзья, дорогие друзья, я в первую очередь хотел бы поблагодарить администрацию города Краснодара и края за то, что все эти годы у нас была возможность и выделения участка, и оформления документов, и строительства. Вся эта помощь и поддержка для малочисленного народа, который на стадии исчезновения, который стоял у истоков христианства и где была колыбель цивилизации, но не должен исчезнуть. Благодаря строительству храма, благодаря воскресным школам, благодаря изучению, возрождению нашей культуры, я думаю, что наш народ будет процветать и возрождать. И мы всю жизнь были вместе с верой. Вера нас объединяла, вера сохранила. И сегодня строительство храма в этом городе сохранит нас. С благословения Его Святейшества я хотел бы предоставить слово владыке Майкопскому и Адыгейскому, епископу Тихону. Ваше Святейшество, досточтимые и высокопреосвященные владыки, я сердечно и рад приветствовать на кубанской земле от лица главы Кубанской митрополии, митрополита Екатеринодарского Кубанского Исидора, и от верующих также Республики Адыгея, которая когда-то недавно была в составе Краснодарского края, но сейчас суверенная республика. И я, как епископ этого региона, рад приветствовать вас на доброй, тёплой кубанской земле. И, конечно же, сегодня замечательные слова вы сказали за литургией. Напомним каждому из нас подвиг мученичества, добрый подвиг, который созидает, созывает воединое стадо, воединое целое всех людей, объединённые верой во Христа. Я сегодня очень рад, и для меня это большая честь присутствовать за богослужением, познакомиться лично с вами, с досточтимыми владыками. И лично из своего небольшого опыта я знаком не с одним представителем этого прекрасного древнего народа. И каждый из них олицетворение увидел в каждом из них добра, какой-то опоры. И, как говорят у нас, что нет плохих народов, есть плохие люди. А каждый из нас, из людей, должен стремиться быть лучше, честнее, добрее, а особенно тогда, когда объединённые мы одной верой, верой во Христа. И от лица главы Кубанской митрополии, от которого я уполномочен сегодня вас приветствовать и поздравлять вместе с секретарем епархии, позвольте преподнести вам в дар святую панагию. Ваше Святейшество, позвольте ещё один момент огласить от главы Кубанской митрополии в знак благодарности и в благословение за усердные труды на благо Матери Церкви. Алексанову Рубену Суреновичу, председателю церковной общины Ассирийской церкви Востока в городе Краснодаре. Всех вас, дорогие мои, поздравляю с величайшим историческим праздником, освящением церкви. Благодаря рук, сердца святейшего владыки это произошло, и частичка вашей Родины, вашей веры, ваших предков на этом святом месте. Храните, берегите, цените и помните свои корни. Спасибо большое. Слово предоставляется настоятелю храма Святой Апостольской Армянской Церкви отцу Даниилу. Հոգեշնորհ Սրբազան Պատրիարք Մար Պինխա Չորրորդ, բարեշնորհ սրբազաններ, քահանաներ, սարկաւագներ, սիրելի հաւատացեալ ժողովուրդ, թոյլ տուէք փոխանցել ձեզ մեր սրբազանի, Մովսէս Սրբազանի բարի մաղթանքները եւ փոխանցել ձեզ նրա խօսքերը, որ ես մարմնով այստեղ չեմ, բայց աղօթում եմ ձեր համար, ես աղօթքով ձեզ հետ եմ։ Святейший Патриарх Мар Тихона Четвёртый, святые отцы, митрополиты, епископы, священники, диаконы, служители церкви, весь благоверный верующий народ, позвольте передать вам слова возлюбленного нашего владыки, епископа Мовсеса. От всей души он сказал, что, к сожалению, я телом не могу сейчас здесь присутствовать, но в моих молитвах я с вами. Дорогие мои, сегодня у вас очень радостный день. Это большая радость, и я искренне рад, что мы вместе её разделяем. На протяжении очень длительной истории наших народов у нас было очень много общих страниц, как радостных, так и печальных. Но я хочу сегодня говорить о радости. Я хочу вспомнить события, которые произошли 21 год тому назад, когда после 38 лет отсутствия армянской церкви в нашем городе Краснодаре, разрушенной в лихолетие строения коммунистического общества, был восстановлен, была дана территория и освящался хачкар на месте, где должна была тогда построиться церковь. И был огромный праздник, представители разных конфессий присутствовали. Русская православная церковь во главе с архиепископом, тогда архиепископом Исидором, мусульмане, другие представители были. И среди всех них была ассирийская община во главе с Олегом Ильичом Георгизовым. И это была большая радость. И когда владыка наш меня благословил сегодня разделить вашу радость, я был особенно тронут. Я был рад вернуть вам то, что когда-то вы дали мне и моим племенникам. Спасибо. Спасибо, дорогие мои. Но я ещё хочу сказать, что когда встречаются разные культуры, это особенно трогательно. Это вызывает интерес, учит нас терпению, взаимопониманию, любознательности. Но сегодня я испытал особый трепет. Я впервые в жизни слышал молитвы, церковные песнопения, чтение Святого Евангелия, проповедь патриарха на языке, который является прямым потомком и наследником того языка, на котором говорил наш Спаситель Господь Иисус Христос. И это особенно трогательно. Но я своим прихожанам всегда говорю и хочу сказать сейчас вам, мои ассирийские братья: Господь ничего не дарит, Он даёт взаймы под большие проценты. И если вы удостоились носить язык нашего Спасителя, то храните его и приумножайте его. Пусть, потому что не число определяет, а дух определяет силу народа. От всей души вам этого желаю. Но поскольку одними словами, говорят, сыт не будешь, знаменитая русская поговорка, то мы тоже хотим привнести свой подарок. Правда, он может быть скромнее, но тем не менее. Наши подарки следующие. Сначала я хочу преподнести прежде всего вам, и Святейший Патриарх, и в вашем лице всей Ассирийской Церкви Востока два, на мой взгляд, очень дорогих предмета. Первый предмет, он отражает один из драматических эпизодов земной жизни нашего Спасителя Иисуса Христа. Это по-армянски говорят «Վերջին ընթրիք», по-русски «Тайная вечеря». «Тайная вечеря». Предмет тяжёлый, поэтому прошу кого-нибудь молодого помочь. Второй предмет, Святейший Патриарх, уже касается армянской церкви. Это отражение одного из символов армянского христианства — хачкар. Правда, выполненный из дерева. Хачкар, который свидетельствует с V века и по нынешний день сопровождает всех верующих армян в радости и в печали тоже. Сегодня радость, и это хорошо. Ну, а третий предмет я хочу передать светскому лицу. Но без верующих мирян никогда церковь невозможна, если бы были только одни священнослужители. Я хочу поблагодарить за те далёкие труды, конечно, Олега Гергизова, но я рад, что его тему наследовал и продолжает замечательный человек Рубен Алексанов. И я хочу, Рубен, подарить тебе эту чашу, согретую теплом мастера. И я хочу, чтобы эта чаша наполняла не только там красивыми фруктами наполнялась, но прежде всего нашей любовью, братской любовью всех верующих людей, всех христиан, и не только христиан. Там, где любовь, там всегда пребывает Господь. Я люблю повторять слова апостола Павла: «И ныне пребывают сии три: вера, надежда и любовь. Но любовь из них больше». Вот пусть эта чаша наполняется любовью. Я думаю, что можно было бы говорить ещё очень долго, но это не нужно, потому что всё в наших сердцах. Спасибо всем большое. ܩܕܝܫܘܬܘܟܘܢ 315. ܗܕܝܐ ܐܚܢܢ ܡܩܪܘܚܢ ܕܫܢܐ ܫܘܟܢܐ ܓܣܝ ܡܢ ܒܘܪ̈ܟܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܥܡ ܨܠܘ̈ܬܘܟܘܢ ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܒܢܝ̈ ܡܠܬܐ ܕܝܢ، ܐܢܝ ܕܝܢ ܡܗܘܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܒܡܨܝܬܐ ܩܐ ܒܢܝܬܐ ܕܐܗܐ ܥܘܡܪܐ. ܗܠܒܬ ܒܥܝܢ ܡܕܥܢ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܚܬܘ̈ܬܝ، ܝܢ ܐܗܐ ܥܘܡܪܐ ܦܝܫ ܠܗ ܒܢܝܐ ܥܠ ܕܒܚܬܐ ܘܗܝܪܬܐ ܕܟܠܗ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܚܬܘ̈ܬܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܠܐ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܐܝܢܐ ܕܝܠܢܐܝܬ ܠܐܙܡ ܡܕܥܚ ܐܘܦ ܐܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܝܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܙܘܙ̈ܐ ܘܪܒܐ ܪܒܐ ܗܝܪܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܩܐ ܒܢܝܬܐ ܕܐܗܐ ܥܘܡܪܐ. ܚܕܟܡܐ ܗܕܟܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܚܢܢ ܓܘܒܝܐ ܝܘܚ ܘܗܕܝܐ ܩܕܝܫܘܬܐ ܒܛܠܒܚ ܡܢܗ ܝܗܒܠ ܠܗ ܫܘܟܢܐ ܘܡܩܪܒ ܐܗܐ ܒܘܪܟܬܗ ܩܬܝܗܝ. Дорогие братья и сёстры, сейчас Его Святейшество поблагодарит и вручит знамения, знаки благодати нашим братьям, которые помогли в основании нашей церкви, помогли нам в строительстве нашей церкви. И, естественно, Эта церковь была построена при помощи и при пожертвованиях всех наших ассирийцев, не считая, ну, мы хотим особенно отметить наших меценатов, наших, которые вот очень много вложили в строительство нашей церкви. ܗܕܝܐ ܒܬ ܩܪܚ ܠܐܟܐ ܩܐ ܐܚܘܢܢ ܦܝܘܬܪ ܒܒܐܝܦ، ܗܘ ܝܗܘܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܪܘܣܬܘܦ. ܐܚܘܢܢ ܓܢܪܝܟ ܒܒܝܠܘܝܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܐܚܘܢܢ ܐܠܟ ܓܝܘܪܓܝܙܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܒܘܪܝܣ ܝܘܢܢܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܐܚܘܢܢ ܪܘܒܝܢ ܐܠܟܣܢܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܒܘܪܟܬܐ ܡܢ ܒܒܢ ܩܕܝܫܐ ܡܪܝ ܕܢܚܐ ܩܐ ܐܚܘܢܢ ܓܪܘܢ ܝܘܣܝܦܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܝܘܣܝܦܘܦ ܓܪܘܢ، пожалуйста. ܐܚܘܢܢ ܩܘܣܛܢܛܝܢ ܐܠܗܘܪܕܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܐܚܘܢܢ ܢܡܪܘܕ ܡܪܓܘܠܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܐܚܘܢܢ ܐܫܘܬ ܥܙܝܙܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܩܫܐ ܢܝܩܕܝܡ ܘܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܕܠܐ ܡܓܗܠ ܥܕܢ ܫܡܫܐ ܕܡܐ. ܐܚܘܢܢ ܫܡܫܐ ܣܪܓܘܢ ܝܥܩܘܒ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܫܡܫܐ ܐܪܬܘܪ ܢܝܩܘܠܐܝܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܐܗܐ ܚܕ ܡܚܕܝܢܬܐ. ܐܚܘܢܢ ܩܫܐ ܦܛܪܘܣ ܘܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. ܐܚܘܢܢ ܠܘܢܝܐ ܬܘܡܣܘܦ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܗ. Благодарственное письмо нашему брату Мирзоеву Левону Сергеевичу. Благодарственное письмо, Бениаминов Аркадий Бениаминович. Аркадий. Инвияев Сергей Борисович. Тумасов Ашур Николаевич. Благодарственное письмо Симонов Игорь Кироевич. Азизов Георгий Иосифович. Благодарственное письмо Вартанян Сергей Ашотович. Благодарственное письмо Иосипов Кирилл Александрович. Иосипов Степан Михайлович, Новороссийск. Есть представители города Новороссийска? Ашот Азизов. Ашот Азизов, пожалуйста, подойдите. Ваше Святейшество, сейчас мы от имени нашей религиозной местной краснодарской общины хотим наградить вот такими значимыми для нас подарками председателя нашей ростовской ассирийской общины, куда мы в скором будущем вместе с вами, Ваше Святейшество, поедем и положите камень восстановления строительства новой церкви. Награждается от имени нашей местной организации Краснодарская община, ростовская наша ассирийская община. Ашот Азизов, пожалуйста. Дорогие братья и сестры, дорогие братья и сестры, с момента, когда наша ассирийская церковь Востока пришла в Россию, были основаны местные религиозные организации нашей церкви в городе Москве, в городе Владимире, в городе Ростове-на-Дону, в Крымске, в Шахтах, здесь у нас в Краснодаре. Также за вклад, помощь для строительства нашей церкви награждается председатель религиозной местной общины нашей церкви в Москве Илюшин Владислав Викторович. Также награждается благодарственным письмом председатель централизованной религиозной организации Ассирийской церкви Востока Якубов Дельвик Абрамович, который, к сожалению, не смог присутствовать сегодня с нами, но знаем, что сердцем и душой он с нами. Дорогие друзья, ну, конечно, спасибо за поздравления, за всё, что говорите, приятно. Конечно, начинают все вместе, а кто-то один бывает, который связующее звено всего этого. Но идея наша была общая. Начинали вместе. И я, конечно, наверное, если бы не его святейшество, первым дал бы слово Олегу Ильичу. Не только как председатель Центра национальных культур города Краснодара и во всём крае у нас мир между национальностями, но как председатель национальной культурной автономии ассирийцев Кубани, как сын раби Энвия, как патриот своего народа. Но, учитывая, что мы на территории церкви, Олег Ильич, вам слово. Спасибо, Рубен. Ваше Святейшество, все наши гости, все прихожане. Ну, прежде всего, конечно, я хочу всех поздравить с вот этим великолепным, выдающимся днём жизни нашего народа, нашей общины краснодарской. И, наверное, я не ошибусь, и, в общем, и города Краснодара. Наш народ действительно, вот здесь правильно было сказано, объединялся много тысяч лет именно духовной жизнью. Дело в том, что на протяжении более 2000 лет главной и связующей силой, и светской властью во все времена была, конечно, церковь. Поэтому для нас, для ассирийцев Краснодара, было великой честью в один прекрасный момент направление, принять решение в 97-м году, что нам необходимо именно здесь для объединения всего народа церковь. Поэтому я сегодня счастлив, вот сижу и просто такое чувство, что что-то происходит необычное, невероятное в нашей жизни, потому что здесь сегодня присутствуют наши самые выдающиеся личности, в частности, наш Мар Денха, патриарх всей церкви, всех ассирийцев мира. Если правильно будет истолковать, то он является владыкой всего народа ассирийского. Поэтому спасибо всем, кто сегодня был здесь. Спасибо всем, кто приложил огромные усилия в процессе всех вот этих, с 98-го года, всех этих времени усилий по созданию этой церкви. Здесь присутствует митрополит, нет, митрополит Ирака Мар Геворгис. Он был первый, кто освящал это место. Вместе с ним все эти годы с нами всегда был епископ Северного Ирака, стран России, стран СНГ, Мар Исхак. Мы его все прекрасно знаем, он всегда был здесь и с нами рядом в строительстве этой церкви. И всем, кто присутствует здесь сегодня, нашим гостям, я выражаю большую благодарность и надеюсь, что этот день останется в памяти всех нас и послужит нам большим подспорьем в объединении нашего народа, сохранении языка, культуры, истории, традиций. И самое главное, для наших детей, которые будут в этом дворе, в этом здании получать великую благодать и будут расти хорошими, добропорядочными гражданами нашей страны. Спасибо большое. Благодарственное письмо. Награждается Семёнов Новик Цулакович. Благодарственное письмо. Иосипов Гелиана Юханович. Благодарственное письмо. Осипов Оник Иосифович. Благодарственное письмо. Благодарственное письмо от имени местной религиозной общины Святой Апостольской Соборной Церкви Востока и от имени всех прихожан благодарим вас за понесённые труды и помощь в строительстве храма святого Георгия Победоносца. Да благословит Господь вас и ваших близких и дарит вам здоровье и благополучие. Мы рады вас видеть. Сархошев Оник Буликович. Юханов Владимир Иванович. Сархошев Валерий Арсенович. Алексанов Сурен Иванович. Сергеев Сергей Яковлевич. Ильяев Радик Буликович. Павлов Гегам Петрович. Ильяев Радик Буликович. Благодарственное письмо, Иосипова Лидия. Авдышоева Арбела Давидовна. Арбела, которая нас всех снимает. Айрумян Борис и Людмила. Рубенова Ольга Иосифовна. Бадаловы Эдуард и Самира. Ильяева Мария Николаевна. Юханова Жанна. Алла Георгиевна Георгизова. Мешко Роман. Мешко Роман. Не стесняйтесь, подходите. Назаров Юэль. Акаров Борис. Алексанов Яков Иванович. Михайлов Борис Михайлович. Жанна, я к вам чуть, если я к вам. Марагулов Юрий Заевич. Вартанян Виктор Ашотович. Бабаева Анна. Бабаева Анна. Я видел вас здесь. Иосипов Михаил Иосифович. Павлисов Николай Кисарович. Арутюнян Роберт Андреевич. Суруханов Борис Борисович. Симонов Борис Николаевич. Алексанов Иван Суренович. Харзу Андрей Николаевич. Спасибо вам огромное, братья и сестры, за тот труд, который вы вложили в строительство данной церкви. И сейчас мы попросим Его Святейшество поблагословить и благодарить всех нас, всех вас, дорогие братья и сёстры. ܘܢܡܪܘܟܘܢ ܒܪܝܟܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܕܝܢܐ ܬܦܩܢ ܒܝܘܟܘܢ. ܐܓܪ ܩܫܐ ܐܡܪܚ ܚܣܝܘܬܐ ܘܩܐ ܟܗܢ̈ܐ ܘܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܫܡܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܩܕ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܗܘܢ. Огромное спасибо представителям религиозных организаций, представителям Русской Православной Церкви, представителям Армянской Апостольской Церкви, а также представителям государственных ветвей власти, которые здесь присутствуют, и Краснодарского края в частности. ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܐܬܝܬܢ ܐܠ ܪܘܣܝܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܣܝܡܬܐ ܕܥܘܡܪܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܦܝܫܚ ܗܘܐ ܟܝܕܐ ܒܝܕ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܐܘܪܘܣܢܝܐ. Наш пасторский визит здесь, в Россию, не только должны были прийти и освятить церковь, но также мы были приглашены его святейшеством патриархом Русской Православной Церкви Кириллом. ܓܘ ܡܘܣܟܘ ܬܦܝܩ ܠܢ ܒܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ، ܐܝܬ ܠܢ ܗܡܙܡܝܬ̈ܐ ܡܘܕܠܐ ܩܕ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܘܥܕܬܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܝܗܒܐ ܫܩܠܐ ܡܢ ܕܘܪܒܐ ܡܘܕܠܐ ܒܩܪܒܢܬܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܠܗ ܡܘܕܠܐ. Мы встретились в городе Москве с его святейшеством, и у нас сложилась тёплая встреча и договорённость, что будет создана новые связи между Ассирийской церковью Востока и Русской Православной Церковью. ܗܕܟܐ ܬܦܝܩ ܠܢ ܒܡܫܬܐܠܢ̈ܐ ܕوزارة خارجية ܪܘܣܝܐ، ܘܡܢ ܕܐܢܝ ܪܒܐ ܗܘܡܙܡ ܩܕ ܒܥܝ ܪܒܐ ܝܬܘܢ ܣܘܡܦܬܝܐ ܥܠ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܝܢ ܕܝܢܐ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܟܠܢܐܝܬ، ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܒܫܡܥܐ ܝܬܘܢ ܓܘ ܣܘܪܝܐ، ܐܢ ܪܘܣܝܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܟܠܝܬܐ ܒܚܨܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܪܒܐ ܙܝܢܐ ܓܘܪܐ ܒܬ ܩܝܬܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܚܟܝ ܐܝܬ ܠܢ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ ܡܢ ܫܘܠܛܢܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܡܢ ܒܠܕܝܡܝܪ ܦܘܬܝܢ، ܕܒܪܢ ܕܐܬܪܐ، ܩܕ ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܘܒܐ ܘܣܘܡܦܬܝܐ ܩܐ ܟܠ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܩܕ ܠܐ ܦܝܫܝ ܦܪܝܡܐ، ܩܕ ܠܐ ܦܝܫܝ ܛܪܝܕܐ، ܩܕ ܦܝܫܝ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܩܕ ܐܕܝܐ ܗܙܪܢ ܡܢ ܬܠܬܐ ܣܗܡ̈ܐ، ܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܦܠܝܛܐ ܝܢܐ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، ܥܪܝܩܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܥܪܒܐ. Также у нас была встреча с представителем представительства Министерства иностранных дел Российской Федерации, где мы знаем, что Российская Федерация выражает свою озабоченность тем событиям, которые проявляются на Ближнем Востоке, где вот две из третьей части христианского населения вынуждены покинуть свои страны. Также мы признательны руководству Российской Федерации в лице президента Владимира Путина за то слово, которое они проявляют, за ту политику, которую они проводят в линии защиты христиан Ближнего Востока, всех христиан и ассирийцев в частности там же. ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܠܦ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܐܕܝܐ ܕܪܐ ܕ21، ܐܝܢܐ ܐܠܦ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܩܛܝܠܐ. ܐܢܐ ܒܝܗ ܚܙܝܘ، ܒܕܐܟܝ ܚܙܝܘ ܓܘ ܚܒܪ TV، ܦܪܡܐ ܝܢܐ، ܦܪܡܐ ܓܘ ܦܪܡܐ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܥܠܒܐ ܦܪܡܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܪܐ ܕ21 ܡܫܝܚܝ̈ܐ. Многие из вас видели, как убивают, как притесняют, как мучают христианское население на Ближнем Востоке. И многие из вас были свидетелями этого, показывали по телевидению. ܗܠܒܬ ܗܝܒܝ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܐܝܬ ܠܢ ܐܚܢܢ ܩܐ ܗܝܪܬܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܗܘ ܐܬܪܐ ܕܩܕ ܗܝܪ ܩܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܦܘܠܝܛܝܩܝܐ ܕܩܕ ܗܝܪ ܩܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܡܕܢܚܐ، ܐܚܟܝ ܫܘܠܛܢܐ ܕܪܘܣܝܐ. Только государственная политика Российской Федерации помогает и проявляет свою озабоченность тем положением христиан, которые сегодня оно есть на Ближнем Востоке. ܐܝܢܐ ܒܕܐܗܐ ܒܛܠܒܚ ܡܢ ܟܠܘܟܘܢ، ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܢܐ، ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܝܢܐ، ܟܠ ܡܢ ܕܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܗܘܝܬܘܢ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܩܐ ܐܬܪܘܟܘܢ، ܣܒܒ ܐܬܪܐ ܕܘܙܘܬܐ، ܐܗܐ ܫܘܠܛܢܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܕܪܘܣܝܐ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܠܗ ܣܝܡܦܬܝܐ ܟܣ ܟܠ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܐܝܟܐ ܕܝܘܚ ܨܠܘܬܐ ܩܐ ܫܘܠܛܢܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܚܦܛ ܘܣܡܦܬܝ ܘܗܝܪܬܘ ܩܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. Также мы выражаем, просим вас, всех христиан, всё население Российской Федерации проявить благожелательность к правительству, к государственным органам Российской Федерации, которые проявляют озабоченность о своих граждан, и христиан, и представителей разных других народностей и конфессий. ܚܒܪܐ ܕܪܘܣܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܬܙܐ ܗܝܘܪܐ ܩܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܐܚܬܘܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܟܐ ܗܘܐ ܐܒܗܬܘܟܘܢ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܡܢ ܥܘܣܡܢܠܝ، ܝܘܡ ܦܠܫܐ ܩܕܡܝܐ ܩܕ ܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܬܡܐ ܦܝܫܚ ܦܪܝܡܐ. ܐܚܢܢ ܐܪ̈ܡܢܝܐ ܟܠܢ ܕܡܐ ܚܒܝܛܐ ܝܠܗ ܒܥܘܕܠܐ، ܡܘܕܠܐ ܝܘ ܚܕ ܣܢܓܪ، ܕܡܐ ܦܝܫܐ ܫܘܦܚܐ ܫܘܝܦܐ ܠܢ. ܐܝܢܐ ܪܘܣܝܐ ܗܘܝܪܬܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܡܨܚ ܦܠܛܚ ܗܘܐ ܣܠܡܬ ܚܕ ܣܗܡܐ. ܡܢ ܬܠܬܐ ܣܗܡ̈ܐ، ܬܪܝ ܣܗܡ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܦܪܝܡܐ ܫܢܬܐ 1915 ܘ16 ܓܘ ܬܘܪܟܝܐ، ܘܣܗܡܐ ܙܥܘܪܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܦܠܝܨܐ ܝܘܚ، ܗܫ ܒܗܝܪܬܐ ܕܪܘܣܢܝܐ ܗܘܝܬܐ ܝܗܘܐ. Российское правительство одно из тех правительств, которое помогло во время геноцида армянского и ассирийского народа, которое было в отношении этих двух народов, оно помогло выжить, выстоять в ту трудную минуту нашим народам. И, можно сказать, вторая часть нашего населения, нашего народа была уничтожена, была вырезана, убита. ܒܕܐܗܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܥܕܢܐ ܣܒܒ ܥܕܢܐ ܪܒܐ ܐܝܩܬܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܡܘܩܠܢ. ܐܝܢܐ ܚܘܒܘܟܘܢ ܠܐ ܡܨܚ ܫܒܩܚ ܒܚܕ ܥܕܢܐ ܡܢܕܪܫ ܚܙܚ ܠܘܟܘܢ. ܐܟܝ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܐܗܐ ܥܘܡܪܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܒܣܝܡܐ ܝܘܚ ܓܘ ܪܘܣܝܐ، ܫܢܬܐ 99 ܣܝܡܚ ܡܪܬ ܡܛܪܢ ܓܘ ܡܘܣܟܘ، ܐܫܝܬܐ 2014 ܣܝܡܚ ܡܪܬ ܡܪܝ، ܫܢܬܐ 2014 ܩܕ ܒܣܝܡܐ ܝܘܚ ܘܡܪܬ ܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܠܚܢܝ ܓܘ ܟܪܣܢܕܪ. ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܟܐܦܐ ܕܥܘܡܪܐ ܚܕܬܐ ܕܡܪܝ ܝܘܚܢܢ ܒܬ ܡܬܒܚ ܠܗ ܩܘܕܡܐ ܓܘ ܪܣܬܐ، ܘܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܐܘܦ ܥܘܡܪܐ ܒܬ ܗܘܐ ܗܕܟ ܩܕ ܗܘ ܚܘܦ ܥܘܡܪܐ ܒܬ ܣܝܡܚ ܠܗ، ܒܬ ܗܘܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܒܬ ܒܛܠܒܘܬܐ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܐܘܪܘܣܢܝܐ ܩܕ ܗܝܘܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܠ ܥܕܬܐ ܕܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܢܝ̈ ܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܘܐܪ̈ܡܢܝܐ ܙܐ ܩܕ ܝܢܐ ܪܒܐ ܗܝܘܪܐ ܓܘ ܐܪܡܢܝܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܐ ܫܘܝܦܐ ܠܢ. ܟܠ ܥܕܬܐ ܒܛܠܒܘܬܐ ܡܢܝ ܗܘܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. Также время у нас ограничено, но я хочу напомнить, что это у нас вторая церковь, которая освящена здесь, в России. Первая, храм Март Марьям в 1998 году в городе Москве. Следующий храм здесь, в Краснодаре. И дай Бог, в ближайшее будущее в Ростове, в городе Ростове-на-Дону будет заложен камень в основание строительства храма. Также мы выражаем большую благодарность представителям духовенства Русской Православной Церкви, а также представителям духовенства Армянской Апостольской Церкви за ту благосклонность, с которой они относятся к нам, к нашим прихожанам, к нашей церкви здесь. ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܠ̈ܐ ܕܝܘܟܘܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܫܡܫ̈ܐ ܘܩܫ̈ܐ، ܡܢܘܟܘܢ ܓܪܓ ܗܘܝ ܝܠ̈ܐ ܫܡܫ̈ܐ ܘܩܫ̈ܐ. ܒܬ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܓܘ ܡܘܣܟܘ ܐܡܝܪܗ ܐܢ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܝܠ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܩܐ ܟܗܢܘܬܐ، ܐܚܢܢ ܒܬ ܡܩܪܫ ܠܗܘܢ. ܘܕܐܗܐ ܬܪܬܝܚܘܢ ܝܢܐ، ܐܝܬ ܒܥܝܚ ܗܘܝ ܠܢ ܝܠ̈ܐ ܡܢ ܪܘܣܝܐ، ܩܕ ܗܘܝ ܫܡܫ̈ܐ، ܗܘܝ ܩܫ̈ܐ، ܩܕ ܚܪܬܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܣܝܡܚ ܠܘܟܘܢ ܐܦܣܩܘܦܐ ܙܐ، ܩܕ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܠܐܟܐ. ܐܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܩܫܐ ܦܛܪܘܣ ܩܕ ܝܠܗ ܟܪܣܢܕܪ، ܩܫܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ ܗܘܝ ܠܗ ܕܐܪܡܢܝܐ، ܘܩܫܐ ܒܬ ܝܠܗ ܣܡܢܘ ܡܢ ܥܝܪܩ. ܗܪ ܩܫܐ ܕܝܬ ܠܐܟܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܩܫ̈ܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܐ ܕܐܬܝ. ܐܬܝ ܝܠܘܟܘܢ ܓܪܓ ܐܬܝ ܩܪܝ، ܐܬ ܗܘܝ ܫܡܫ̈ܐ ܘܩܫ̈ܐ. ܒܪܟ ܡܪܝ، ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܩܫ̈ܐ. ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܩܫ̈ܐ. Его Святейшество напомнил, что из наших детей, которые здесь живут, должны вырастить для нашей церкви, для наших паств здесь, в России, священники, диаконы. И была такая устная договорённость между Его Святейшеством Мар Данха и Святейшеством Патриархом Кириллом, что Русская Православная Церковь готова обучить наших детей, если которые они изъявляют желание учиться в духовных семинарии здесь у нас в России. ܗܕܝܐ ܚܕ ܨܠܘܬ ܒܘܪܟܬܝ ܒܬ ܐܡܪܚ ܠܘܟܘܢ، ܦܝܫܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܒܫܡ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܒܘܪܟܬܟ ܡܪܢ ܐܠܗܐ ܢܬܒܪܟܘܢ ܥܒܕܝܟ، ܡܘܚܝ ܘܨܒܝܢܟ ܛܘܢܣܚܘܕܝܟ، ܫܝܢܐ ܡܪܝ ܐܡܝܢܐ ܕܐܠܗܘܬܟ، ܘܫܠܡܐ ܠܓܝܪܬ ܡܪܘܬܟ، ܢܡܠܟ ܥܡܟ ܘܥܕܬܟ ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܥܠܡܐ ܡܪܬ، ܐܫܐ ܘܚܘܪܙܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ.